Saudara penonton, inilah sebuah sepeda motor jenis Honda baru saja ditolak oleh pemiliknya ke dalam parit di sisi jalan Banda Aceh Medan, tepatnya di kawasan Kampung Deli Bukti, Kecamatan Sukamakmur. Sepeda motor ini tadi mereka kena kerja. Tapi razia bak jalan. Karena tugaih-tugaih polisi nyoe gobnyan teutap geuikot peraturan-peraturan mantong peue nyang tugaih gobnyan. Teutapi peulom dalam buleuen puasa nyoe meunyoe hana tapeutheun emosi, hana tapeutheun geutanyoe segala hal-hal nyang kira jih bisa membangkitkan gairah emosi, nyan keuh nyan akibat jih lagèe taeu saboh ruda dua meunoe ka geudorong lé po keudeh dalam got atau dalam blang lah. Meunoe sempat hana itamong dalam kamera karena teungoh sibuk hana meucok ujuk ka itamong keunoe. Arti jih, nyang mungkin gobnyan ka geujak ka tinggai nyoe sinoe. Nyan neuci nilai keudroe neuh soe salah. Meunyoe geutulak lé polisi, nyan kujeuet keu ilôn salah polisi. Tapi meunyoe geutulak lé droe langsong, nyan hana kutu'oh keu peue salah droe, peue salah keuadaan. Nyang ka jeulaih, geutanyoe ureuëng berwarga negara, mari geutanyoe patuhi segala peraturan nyang ka lheueh geuatur lé pemerintah Republik Indonesia. Akai Bang Rosle, siap. Ya, saudara penonton, inilah sebuah sepeda motor jenis Honda baru saja ditolak oleh pemiliknya ke dalam parit setelah mereka dirazia oleh Polantas Satlantas Polres Aceh Besar. Sepeda saat ini, ya, sepeda motor sudah berada di semak-semak dan pemiliknya sudah kabur ataupun pulang dari lokasi ini. Ya, latar belakang apa, kami pun belum mengetahuinya. Untuk platnya pun dah mati 2020. Ini kita lagi operasi penyelamatan, kita jalan dulu, sebelum timbul, ya.